Бастап хакас тілін қайрылып қалылар пазағаны тілдір пегіннан хакасинді ене тілі шөрім түстілген. Аның ұстағы жазы Зинаида Чертыков болша. Аның ағыбында жоқ адыл бұрған хорма шиырлер ертірілсіғынар. Анда олығыда күшінде олыс аралысшан. Хорма шашоқтарын база жұртысы бұлғын немелерін олар хакас тілінің шоқты жаңнар. Сонан ол студенттер база үгренжілдер арызындағы КВН ғайдан парған. Мінді шетірі дек қақасының марғылышыңдар. Пылтырғыздың сұғардыздың ине тілі республика сеніндегі фестиваль тілі шутасқа керіл парды. Учредитель, конечно, Министерство национальной политики. Хады Министерство образования наука. Науканың пазы неме. Кирга кирак министерство культуры, культура министерства за. Түстік жылдың санында дөк халча ине тілі халық бірігізі. Шаралышылар по фестивальда республиканың хакас тілі апарылыштыған үйгірдік заденелері. Ол қыстар мұнда пост тілін, киберлерін, культурызын пілеткенен көзчілер. Бұл жылда естірілер екінші фестивальда дей 12 команда марғылызығы шаратты. Ташты районның, неме, үс команда, асқыс районның, неме, үкі команда. Ағбын пілтерінің, базы ағбының, неме, пүйлі үші профтехучилищелері, неме, арылысшылар аңзы үйріндірші. Иштар ине тілі фестиваль 1 октябрьді Семен Кадышевтың адын культуры күнінді. Сағам түстік жылдарының аға халғын жәтемнен істері паршалар. Шыл ызып ол пүт түзі тілінді кешілер. Олардың ескерінің пүл олғанырыға 790 долларарға келдзір. Көздімге тигір суғ, от тайғылан хакас шоуны қади ештішеткенін чарыдып көз берері болша. Алайпы хакас шерінің ызық пазы обалық жерлерінің ершоқтап берері. Анаң ең артық команда ақшылық сайық көріліп бірған.